Siemaneczko, w kolejnym unboxingu, dawno oczekiwanym. No w sumie trochę czekałem i no musiał się trochę nazbierać mang. Nie ma tego dużo ogólnie, ale stwierdziłem, że połączę unboxing, no i podsumowanie Maetsuru. No bo w sumie, czemu by nie, szybciej będzie. No to co? No może na pierwszy ogień pójdzie... O! 13 tom Trinity 7, może się przybliżę trochę. Taka okładeczka z Trinity 7, tom 13. Oczywiście fabuła już poza anime dawno wychodzi, więc nie ma co już tu za bardzo mówić, bo jeszcze nie czytałem oczywiście. No i tu taki tom 11. Ładna zieleń. Zawsze na propsie. No to co? Następnym tomem jest nasza nowa seria anime, oczywiście Harem. How to Not Summon a Demon Lord, w naszym oczywiście genialnym bohaterze. O, okładki ładne ma oczywiście. Nie ma tak jak Lolita na głównej okładce. Na propsie zawsze. Co tu mamy? O, nasz Diablo. O, haha. Oczywiście, to mogę pokazać. To jest zawsze na propsie. Taka scena. Jeszcze może jakiś jeden obrazeczek taki. O, prawie świątecznie. Prawie świątecznie siadło. I może jeszcze jakiś jeden obrazek. Oczywiście wszystko w języku angielskim. Polskich tam tylko 4 mangi mam, czy 5. Zawsze spoko. No, teraz może wezmę polską mangę. ReZero. Manga, nie nowelka. Nowelkę mam tam 2 tomy dopiero. Nie śpieszy mi się za bardzo. Takie krótkie czytanie, nie, 15 minut i to ogólnie to przeczytane. Ogólnie długo idzie strasznie akcja w tej mandze. 100 lat oczywiście trzeba czekać jeszcze na główny wątek. ReZero nawet. Następnym tomem jest nasza plażówka. Tom drugi, Harukana Recife. Ładne oczywiście ma boki, tył, przód. Jedyna moja sportówka aktualnie, więc nie mam co za bardzo wybierać. W sportówkach po angielsku oczywiście. Niestety nic nie poradzę. O, to jest fajnie. Podoba mi się. Taki pyk. Może jeszcze jedno. Co tu jeszcze pokazać? O, tu jest jeszcze jedno zdjęcie, co mogę pokazać. Obrazek. O. Łolegaj, unikawa. Zawsze na propsie. Następnym tomem, w sumie tomami, żeby było szybciej, jest tom drugi, The Testament of Devil 1, tom 8, no i tom 9. Tak trochę rozbieżnie, bo były na promocji, więc stwierdziłem, że lepiej wziąć od razu. No i co? Haremówka, z fajnym zakończeniem, o dziwo, którego tam nie powiem. Nasz bohater Basara, oczywiście badass. Podoba mi się bohater, spoko. Może jakiś jeden. To taki może. Kreska przyzwoita, jak na taką mangę. No i oczywiście po angielsku, standardowo. Jeszcze może jakiś jeden obrazeczek. No. I teraz to by to... O! Jedna z hardkorowych haremówek. Tu Love Through Darkness. Na pierwszym planie jest Mea. To jest ta dziewczyna Rita. I to było... Haruncia? Nie wiem, nie pamiętam. A tej dziewczyny nie znam w ogóle. Tom 8, 7. Powoli idę do przodu. Tom 8 już można kupić, więc już jest spoko. Za niedługo się zaopatrzę. Tylko po prostu drogie są i no muszę trochę przystopować. Dobra, jakiś jeden obrazeczek. Oczywiście nie mogę wszystkiego pokazać, wiadomo czemu. Opaj na pierwszym planie. Co tu jeszcze takiego, żeby ciężko? No, to jest jakieś dużo leci w tym akurat tomu. Taki coś. No i może jeszcze jeden obrazeczek.
treści. No. I tak jakoś. Ale oczywiście w języku angielskim, wydawnictwo Ghost Ship, najwięcej takich mang. Co teraz? O, teraz może polską. Shokugeki, no Soma, pojedynek 13, danie 13. Zanim dogonimy, to jeszcze 5 tomów i będziemy bodajże na początku trzeciego sezonu, więc już to idzie, już. Jakiś obrazeczek. Układka nawet spoko, podoba mi się. Nawet spoko. I tu się akurat kończy. Tu się kończy to. No. Tu akurat się kończy to Stradiage. No to już. No powoli idziemy do przodu. Za chwilę dogonimy. Chociaż początek trzeciego sezonu. Dobra, co teraz? Tom 8 Kame. Przeczytałem ostatnio jeden tom, więc już mniej więcej wiem co się dzieje. Jestem na 7. Więc jakoś to powoli idzie. Fajna okładka, obwoluta, taka niebieskawa. Dosyć ładnie wygląda. Może jakiś obrazeczek szczelić. Jeden. I może... Jeszcze jakiś taki jeden. O, proszę. Mam nadzieję, że się nie rozmywa wszystko. I wszystko jest spoko. Ciężko ustawić tą kamerę. Następnym tomem, w sumie dawno nie miałem tego. To mój już tom trzeci, Hybrid X-Hirt naszej haremówki z mechami. Dawno nie było. Czekałem na promocję. No i w sumie staniała dosyć przystępnej ceny. 32 zł, to jeszcze spoko. Oczywiście wersja angielska, wydawnictwo Yen Press. Jeszcze został jeden tom i będę miał w sumie koniec tej serii, bo tylko 4 tomy. Szybko zakończyli tą serię. Oczywiście nowelka o wiele dłuższa jest. No i niestety tylko 4 tomy są. Może jeszcze coś innego. Łatwo to rozpoznać, czemu to jest edgy. Jak widać po dużych walorach. Dobra, co to mamy dalej? O! Kupiłem ten tom, bo go nie miałem. Przecież nie podoba mi się za bardzo ta historia z tym odurem śmierci. Niestety szału nie robi. No nie czytałem to, no ale stwierdziłem, że nie mam tego w kolekcji, to kupię. No i po prostu, żeby mieć to. W sumie wszystko już mam od was to, więc nie jest źle. Tu jeszcze na końcu w sumie były takie dwie historie. Akurat one były fajne akurat. Takie bardzo króciutkie, ale one były fajne. Lepsza niż chyba główna ta historia. Bardziej mi się podobała. Co tu jeszcze mam? O, One Punch Man w końcu 13 tom. Dosyć długo czekałem na ten tom. Niestety przekłada się co 3 miesiące, bodajże jeden tom. Premiera, więc jest trochę lipa. I trzeba czekać. Tu akurat w tym tomie się kończy ten turniej. Saitama walczy z tym bohaterem z głównej okładki. No i oczywiście fajna manga, tylko bardzo długo wychodzi i niestety trzeba czekać. Gdzieś wszystko fajnie widać. Następnym tomem, no to już w sumie końcówka prawie, jest nowa seria The Hair a Demon Lord on the Floor. Z tego Ghost Shipa. Tego już trochę tomów wyszło. Tak wziąłem eksperymentalnie zobaczyć, z czym to się je. Nazwa może mówić ogólnie o co w tej chodzi mandze. Widać też czemu to jest ecchi. W dużych, powiedzmy, walorach. Nie no, manga się fajnie czytało, ogólnie angielski. Też nie jest jakiś skomplikowany. Jak doczytam ten tom, będę wiedział czy kupować dalej czy nie. A jak nie, to po prostu się sprzeda. Znaczy mi się osobiście podobają mangi angielskie. Coraz więcej ich mam i w sumie wyprzedzam moją polską kolekcję. Dobra, co tu jeszcze mamy? No i ostatnim tomem oczywiście jest jedna z ulubionych serii, czyli moja ulubiona Yuna, tom 4. Tu już poznajemy siostrę naszej Sagiri, Hibari i mi się w sumie coraz bardziej lepiej to czyta. No jest na pograniczu berserka już powoli ta manga, oczywiście w moim mniemaniu. Gdzie jest ta Hibari? Chcę ją pokazać. O, tu fajna jest syna. To oczywiście już przeczytałem dawno temu. Wyprzedza już dosyć troszkę anime. No, na owce też tego nie ma. Co tu się dzieje?
Chodzi mi o Hibari, ale następna owka już będzie mieć wydarzenia w następnym tomie, co wychodzi 4. No ale nie było akurat tej opcji, nie było tej historii z Hibari, dziwne czemu. No, to jeszcze taki może jakiś jeden obrazeczek. No i może jeszcze co to pokazać. No mi się oczywiście bardzo fajnie to czyta. Liczę na szybsze wydawanie tej mangi. Mam nadzieję, że Studio 8 Macek Studio 8 Macek mnie nie zawiedzie i weźmie pod skrzydła tą fajną mangę. Mam nadzieję. No i co? No i tyle. Ostatnim jeszcze rzeczą, co kupiłem na konwencie, jest kubeczek z X-Masa. Stwierdziłem, że takiego nie mam. No i ładny jest ogólnie. Mam nadzieję, że będzie ostrzy. Taki kubeczek z X-Masa. No podoba mi się, bo jest taki niebieskawy od środka, a mam wszystkie zazwyczaj takie czarne. No i to. Teraz co do konwentu. Ogólnie większość czasu spędziłem na konsolówkach, liczyłem na turnieje. Niestety nie poszło mi po mojej myśli. Ale spotkałem też paru znajomych. Belcie, Lenlanlie. Mam nadzieję, że dobrze czytam ten nick. Zawsze mi się myli ten nick. Ciężko go mi się wypowiada. Pozdrawiam ich oczywiście. Fajnie było, spotkaliśmy się. Mam nadzieję, że na następnym konwencie też się spotkamy i będzie spoko. No to co? Następny konwent będzie w lutym, więc mam nadzieję, że się spotkam z kimś tam i wiecie, cacy. No, przyjechałem w piątek na konwent, dużo ludzi było, fajnie było. Potem jak wyjeżdżałem w niedzielę, to tam szambo wywaliło od strony konsolówek, więc trochę było śmiesznie nawet. No i co? Zawsze mi braknie języka. Na panele nie byłem, nie chciało mi się iść. Po prostu zaraz jeżdżę na te konwenty, ogólnie na planszówki, konsolówki, no i spotkać się ze znajomymi i kupić jakiś stuff. I takie tam, wiadomo. Też miałem przebranie, ale tam mało w nich chodziłem, ciepło było, nie chciałbym się w tym chodzić. No co do konwentu, nie będę brał przebrania, pierdzielę za dużo. To się z tym ogólnie trzeba bawić. Jakbym mieszkał na miejscu, to może jeszcze bym może, a tak to nie ma potrzeby. No i co jeszcze? Następny unboxing, no będzie trochę później. Trochę mangi się nazbierało angielskich, to myślę, że w następnym miesiącu będzie. Oczywiście długo dosyć to zbierałem angielskich, które nie mam ani jednej zamówionej. Po prostu wezmę większą kurtę, jak będą tańsze. Polskich też ogólnie trochę mam tam już w sklepiku, więc trochę się tego nazbiera. No i jestem w sumie trochę zawiedziony, bo miałem jedną figurkę zamówioną, no i często to mówię. I niestety anulowali zamówienie, bo dystrybutor tych figurek nie jest dokładnie stwierdzić, kiedy będzie to zamówienie. No, też miałem powiedzieć to. I niestety nie będzie tej figurki. Myślałem, że on będzie. Mam nadzieję, że jednak dystrybutor wyda tą figurkę, bo fajna jest i myślę, że ją kupię. Tylko niestety teraz nie wiem, co mam zrobić. Dwie figurki już powinni mi wysłać, a dalej przełożyli na następny miesiąc premierę, więc trochę unboxingów specjalnych nie będzie. No i może jakieś podsumowanie zrobię po konwencie, jak pojadę oczywiście na niego. A tak to chyba tyle. No nic, trzymajcie się do następnego unboxingu, czy też vlogu. Trzymajcie się, miłych świąt, wesołego roku. No i tyle. Bye. O.